Be sy fan hyn? O! Drychwch ar y tren bach! O! Ble ath e? O! Cofe! Y tren bach coch! Fi'n mynd i ddal y tren! Dewch! Wow! Sŵn olwynion y tren yn rolio ar y trac yw hwnna. Clickety-clac, tren ar y trac. Waw, nes i joio mynd ar y tren bach na. A drwchwch ar y tren bach ma. Ar tren bach ma. Os oes da rhywbeth olwynion, mae fe'n rholio ar hyd y llawr. Ond, beth i chi meddwl sy'n digwydd heb olwynion? A fydd e'n rolio? Na, mae fe'n llithro, a dyw e ddim yn mynd yn bell iawn. Dwi'n gorfod dal i wthio fe i gael ei symud. Mae rhywbeth yn stopio fe rhag symud yn hawdd ar hyd y llawr. Rhywbeth o'r enw ffrithiant. Ffrithiant. Ha! Fi yn licio'r gair na. Mae ffrithiant fel grym bach sy'n dweud, hei, araf. Mae fe'n digwydd pan mae dau beth yn rhwbio yn erbyn ei gilydd. Os oes gan rhywbeth olwynion, mae llai o rhwbio a llai o ffrithiant. Felly mae'n symud yn haws. Reit, fi ddim di gwisgo fel gyrra'r tren am ddim rheswm.